fell-akent, azul fell-awen. Nettkemmil deg ugerruj d-iǧǧa Lḥaǧ Lmextar At Sayd. Mbeɛd mi ara d-teslem i usefru d-wwiɣ fell-as, nniɣ-as, ɣur-k i d-nelmed tamusni, inzan yakk d lemɛani, d ugerruj ur nfennu. Ad tferruḍ gar lɣaci, tugiḍ ccwal ad yili, talwit tgiḍ asusu, tazemmurt-ik deg At Yanni, tedder fell-ak d anagi, ur tettnuzu ur tettemsu. Azul fell-ak a Dda Rabeḥ. Ɛeslama-k a xuya Saɛid. Am yal tikkelt, mi ara bɣuɣ i wakken ad d-mmeslayeɣ ɣef ugerruj yellan di teqbaylit, ttnadiɣ-d fell-ak. Ula nekkini ttnadiɣ-d fell-ak, ttarraɣ-ak-d tiɣri. Tanemmirt-ik. D agerruj, nekkini tirza-w dima s agerruj-nneɣ, dima s amusnaw-nneɣ, amusnaw imeslay-d f umusnaw. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xuya Saɛid. Dda Rabeḥ, ass-agi ad d-nkemmel ɣef wayen d-iǧǧa Lḥaǧ Lmextar At Sayd. Ahat tella yiwet si teqsiḍin nniḍen, yiwet si temsal. Nniɣ-ak, Lḥaǧ Lmextar At Sayd iḥka-yi-d yiwwas yiwen ɣur-neɣ, yiwen n teqsiṭ. Anɛam. Ak-iqqar llan sin mxallafen. Mxallafen, ak-iqqar yiwen yesɛa tara tuli sufella n teslent. Anɛam. Mlan di lexla. Ihi di sin yid-sen, wa la yettgalla d wa. Win as-iqqar ma teḍseḍ tara-w, nekkini nɣiɣ-k lebɛid. Win as-iqqar ma teḍseḍ taslent-iw, nekkini daɣen kif kif. Ihi, ɛerḍen ad ten-frun, ad ten-ɛreḍ Rebbi, ils ont pas pu. Armi d yiwwas iruḥ-d yiwen akken, as-iqqar wlidi, ruḥ ad truḥem ɣur Lḥaǧ Lmextar At Sayd. Armi wwḍen ɣur Lḥaǧ Lmextar At Sayd, asmi s-ḥkan tamsalt, ini-as, ad wen-tt-id-afeɣ, ma anta i t-iɛdem s Rebbi, ayen ad d-iniɣ ad t-xedmen. D acu, inṭeq ubu tselnin. Ini-as, acḥal n tselnin i tesɛiḍ? As-iqqar 39. Ini-as, ay t-iɛdeḍ Rebbi, taslent-agi, fac i tuli tara n wexsim-ik, ad tt-teǧǧeḍ taneggarut. Fehmeḍ? Ad tt-teǧǧeḍ taneggarut. Ini-as, amek? Ini-as, axaṭer ad tt-teǧǧeḍ taneggarut. Fehmeḍ a xuya Saɛid? Nɛam. Ad tt-teǧǧeḍ taneggarut. Yuɣal, axaṭer tura, si zegmi, ma ikumaṣi tiselnin. Si mi ad d-yaweḍ ur tneggarut-agi, le mois d'octobre. Safi, izmer lḥal ass-nni ad iḍru lqaɛ. Yekfa. Yekfa. Tu es d'accord, je suis d'accord. I keččini a bu triwa, acḥal i tesɛiḍ? Ini-as, sɛiɣ 30 n triwa. Ay t-iɛdeḍ s Rebbi, tagi ad teskumaṣiḍ tamezwarut. Akken ay bdu, mazal-it d aẓberbur, ad tekkseḍ tara-k, ad truḥeḍ. Ini-as d'accord. Yuɣal daɣen ixdem akkenni, c'est bon. Axaṭer, a xuya Saɛid a gma, yuɣal axaṭer ad k-d-iniɣ pourquoi, axaṭer tura ur ttemlilen ara di lexla. Axaṭer yiwen ad iruḥ di taggara n le mois de juillet ou le mois d'octobre. Safi ur ttemlilin ara. Bla ccek. Bla ccek. Fehmeḍ a xuya Saɛid? Ha-t-an amek i teḍra. Amek i tt-ifra, baqi ifra-tt. Tagi, yiwet si l'intelligence n Lḥaǧ Lmextar At Sayd, fell-as yeɛfu Rebbi. Ad k-ibarek Rebbi a Dda Rabeḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Teslam-d yiwet si tigad yefra Lḥaǧ Lmextar At Sayd, sɣur umusnaw-nneɣ d umedyaz-nneɣ, gma-tneɣ Rabeḥ Ḥama.